robíš, ty kokos? Tak ďakujem, ty kokos more. If you try to take it away from me, I hope you're up for a fight. 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody can steal my fire. Nobody can steal my... Kretén jeden. Ty kokos more. Že normálne mi tam popadali veci vzadu. Kokos, čo robíš do riti? Ty vole, tiež by sa mohli prechádzať inde než uprostred cesty, bazmek. Kokot do piče! Čo ti jebe? Kurva, teraz sa tu bude jebať 40 ten buzerant. Kurva, fix s kreténom. Dnes už druhú pozerám. Dnes už druhú vidím. Kokos, čo robíš? Ty kretén sprostý, však tam máš stopku, ty vole. Ešte bude vyskakovať ten kretén. Ty vole, mne svieti do očí slnka, on nás nevidí. To snad nie je pravda. Nobody can steal my throne. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my throne. Kokos, čo robíš, starý bazmek? Jebe ti. Steal my throne. Kokos, ty čo je bazmek? Ani sa len nepozrel, kurva fix. Jak keby sa nechumelilo. I'm holding on my life till the very last breath. Got me feeling fucked up, see the floors are red, but now I know that I'm safe in a place called... Na univerzite sám seba nahrávam a používam celé veci. Pýtam sa... Kokot si ty vole! To znamená, daj mi feedback. Do piče! Páčilo sa im to, nepáčilo It's sa. called home. Ty si krava sprostá. Ty vole, toto musí byť nejaká krava. Kokot, kurvený do piče, čo robíš? Jebe ti bazmek. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my throne. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my throne.
Uhni sa, ty kretén buzeranský. Tam zavadzia, jak... toto snad není možné, ty vole. Húka mu do zadku a on nič. Koľko za ten kretén oproti neuhne. Omorho, skoro sa tam zrazili tí somári. Ty kokos. Can you hear my voice? Ten čo robí, ten fas? Jebe mu. Coming through the night. Čo ti jebe, ty kokot? Aha, srnka, tam bolo v priekope. Takže môžu mať radosť, ty vole. No takéto Vianoce, kokos. Akože ďakujem pekne. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me. Is anybody there? Save me. I'm running out of air. Calling out Mayday. Calling out Mayday. Kaufőle. Jár kaufőle, mert amikor azok autók, amik átmennek a zöld... A Robi is mare, bazd meg. Kokos tento teraz akože čo? Potreboval mi namasírovať nárazník, alebo... Kokos to nejaká popletená žena tam sedí. Start recording emergency video. Snad nechcela riešiť škodovú udalosť. Kokos bez svetiel. Nepochopí to ten debil. Zapol! Ježišmária, super! Blinker zapínal, brzdil, všetko možné, ale zapol nakoniec ten somár. Ty kokos. Toto je normálne, že IQ test pre 100% ľudí, ktorým blikáš oproti. No, kúka. Kúkaj. Teraz pozeraj dozadu. Pozeraj dozadu. Ty predtým si ukazuješ. Hej, áno, ukazuje. Tam majú havinka, kúkaj. Tam majú havinka, kúkaj. Kúkajte na to havinka, jak sa na nás pozerá. Usmieva sa na nás. Pôjdeme rovno pri chodníku. Aj pozor. Pozor, bo ja už pozerám doprava, že kam ideme, ty kokos. Čo? It's so dark out here in space. And it's been so long since I've seen a face. My eyes are just Do puče! Áno, tam je taký oný hyješiek, kurva fix. Že není vidno tú betónovú blbosť. Ja sa poserem z toho, že ani to nepípalo na tento. Kurva, teraz si rozjebe na auto. see the void between you and me. And I
sa vyhnúť tomu kamionu, rozjedem si predo mnou. Ty kokos, toto snáď asi horšie ani nemôže už byť do Boha. Že jedno auto dojebané a druhé si ešte... Inside